RVA Tedim tongluan a ngai Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i zak i ngaih lungdamna Lai Siangtho in Luke gelh lungdamna sung pan hi a, a lian 7 a neu 11 pan 17 sung pan i sim hi. Tua lai-ah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu Nain a kici khua khat a lut in, a khua khungah meigongnu tapa neihsun a si tangvalno a khuapihte in ah hanmual lam puak dingin a kithawi laitak un lampi a kituak uh hi. Hih lai munah Topa Jesu in a dang munte ahih leh natna satnate uh ahi zongin huhna thumna neih tak ciangin ah a mipi lam panin ah thumna hong pai napi in ah hih lai munah meigongnu tapa neihsun tangvalno pa a sihna thu muh tak ciangin Topa Jesu in a hehpihhuai sa in meigongnu kiangah kap nawn kei in ci-in, tua khit takte amah mah hankuang lamah va naih in, tangvalpa aw, tho in ci-in a thu a piak ciangin ah tangvalpa zong thakhat thu in tho in thu a gen thei pah hi. Tua ciangin Topa Jesu in ah tua tangvalpa a nu kiangah pia kik hi ci-in ah i za hi. Hih Lai Siangtho munah bang kimu hiam cih leh ei leitung mite lim a lak ahi hanmual lamah sihna hangin hanmual lam a kuankhia Nain khuami meigongnu a hehnem ding a hong pai khuapihte tawh Topa Jesu khuadang khat panin ah tua Nain khua hong lutin Topa Jesu nuntakna hong pia thei Topa Jesu le a nungzuipite le mihonpite tua khua khungah kongkhak ah na kimu hi. Hih lai dinmun a i et tak ciangin ah ei leitung nuntakna sung khatvei ciangin ah ei mihingte, thuzui mite zongin, thuzui thu um lote zongin, natna satna diakdiak in ah sihna manna in ah ei inntek bang khuasung tun tak ciangin kikhasia mahmah, kithanem mahmah in, veng le pamte, khuapi tuipite in zong hong hehnem in hong om thei hi. Tua hi leitung nuntakna zia lam a lak hi. Ahi hangin ah tua nuntakna ei khitui naptui luanna mun, eima inntek bang khuasung a thupiangte, dahna kahnate ah Topa Jesu in ah eite hong don den hi. Eite hong dawntuah den hi. Eite lungnopna khamuanna hong pia den hi cihna thu zong hih Lai Siangtho, lungdamna Lai Siangtho tungtawnin eite in ah i mu thei hi. Pawlkhatte in ah Topa Jesu hun lai in ah misite zong thosak kik thei, cinate, dawiveite, khaninte zong Topa Jesu in ah damsak thei, tu hun ah om lai leh nak hoih takin teh ci-in ah lungngai in ah om uh hi. Ahi hangin ah tua hun lai-a Topa Jesu midangte, micinate zongin, misite zongin ah a thosak Topa Jesu pen tu hun mahmah in eite laizang a om lai hi cihna i tel ding zong thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh ei thuzuite nuntakna sungah thungetnate zongin a diakdiakin eite lakah Topa Jesu omna ahi sacrament-te tungtawn, sacrament-tute tungtawnin eite in ah Topa Jesu nungta lai hi. Eite lamah gup, eite nuntakna sungah gupna nasepnate hong semkhia lai hi cihnate eite in ah i phawk ding, i lungngaih ding pen thupi mahmah hi. Beisa kum 2000 hun lai in ah a nungta Topa Jesu, pumpi taksa tawh a nungta Topa Jesu in ah tu hun in ah ei pawlpi sungah, ei thuzui mite nuntakna sung hih leitungah sacrament-te tungtawnin ah eite nuntakna sungah, kha nuntakna sungah ahi zongin, ei mai leitung nuntakna sungah ahi zongin Topa Jesu hong nungta lai hi. Eite hong kem lai, hong makaih lai hi cihna thu zong i muh theih ding pen thupi mahmah hi. Tuni a Lai Siangtho Nain khuami meigongnu i dinmun pen lam khat lam pan en kik leng i pawlpi, i biakna pawlpi tawh kibang hi. I biakna pawlpi zong a tanote hi tangvalno bangmah tawh kibangin khangno lai mahmah napi in ah si cih pen ei pawlpi mite zong khatvei ciangin ah i nuntakna sungah haksatna buainate ahi zongin dahna kahnate om tak ciangin ah i nuntakna sungah i upnate khatvei te thanem thei, khatvei ciang kimansuah thei, khatvei ciangin ah Pasian hong kiphawk kha lo in ah i kiom thei hi. Tua lai dinmun ah Topa Jesu in ah eite thapia dingin ah hong dawn tuah den hi, ci-in ah thu zong eite in ah i mu thei ding hi. Naim khuami meigongnu a lungkimsak mah bangin a tapa pa a sisa thawhkiksak in a nu kiang piak kik mah bangin ah tu hun ah zong pawlpi pen Topa Jesu in ah hong kem hong cing lai-in ei thuzui mite zong i thanemnate, i dahna kahnate hunte ah Topa Jesu in eite nuntakna sung hong ompih lai hi. Eite haksatna buainate i thuak tak ciangin ah hehpih huai hong sa in ah eite hong don lai hi, ci-in ah thute i Lai Siangtho tungtawnin eite in ah i telsiam ding, i nuntakpih theih ding pen thupi mahmah hi. Hih leitung nuntakna sungah Topa Jesu in ah khat guak eite hong nusia lo hi. Eite haksatnate ah hong dawn tuah den hi. Hanmual lamah zuan ding Naim khua meigongnu tapa pa pen Topa Jesu in dawn tuah in nuntakna piak kik mah bangin khuapi sungah lut kik in nuamsa a sak mah bangin eite nuntakna sung lungkiatnate ah Topa Jesu in eite hong dawn tuah den hi. Tua ahih manin tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah eite in zong ei mai thanemna zawngkhalnate ah Pasian i thuphate, Pasian i hong panpihnate tawh thakhauhnate suaksakin i nuntakna Pasian a ding, Pasian deihna mah bangin nuntak theih nang le Pasian tanu tapate hihna tawh kidungzui in eite nuntakna sungah zong i gamtatna, i kampaunate, i luheknate zong mite mai-ah Pasian hoihna, phatna, diknate a lakkhia zo tanu tapate suahzawh nangin ah tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho mimal khat ciat in ah a zak mah bangin nuntakna sungah a nuntakpih zo, Pasian tungah upna muanna nei-in mailamah Pasian deihna bang a gamta zo tanu tapate hong suaksak nangin ah ei mimal khat ciat tungah Pa Pasian in ah ama i a kidem thei lo, a kicing mahmah thuphate hong piaksak ta hen. Amen.